Reke reke wi nini mangpli bwkhano swrang rwkha. Twma muani rwui nwngba bwkhano swlakha. Reke reke wi nini mangpli bwkhano swrang rwkha. Aswk khe de, bondo. Ba, tamla nung kina bolong rok sio. Do, sudah kono. No, tam khlai mo, sa giri giri. Kolom ni dei, kolom, kolom sa chung. Ikono, tam khlai la, ko pas phai ke. Yang lobar kainani, babu, sao, khini roho. Hogwi thangdi, nogo mai magana mang sa hinai. Ibo kota. Nini boyos o chwng burui yang masa khe yang masa, ukulok masa, swkang masa. Boroni la boss buru. Are nwng chwngbai de, chwng wngkha maya jal kwrwng, nwng sisi yago chwng tal. Oi, nwng kisa buri maya maya hwnai. Hai re, kopala buri kwrwi. Nwng ang kok si khna kadi swkang, nwng buri dikhile maya. Akon dos. Nwng tabuk nogo thangwi nukhan sadi bike khungsa pairidi hwnai. Oh, ba, ang bike de mano bo. O nai, chwng khai bolong bere me juta, gori, mobile, nini o juta nai, o bo buri phini sanna na. Abo kopal screen ke ba nara screen. Kopal nang yo nukhan no thang sai di. Bike bai, juta kaham kaham, ri kaham kaham bai khai. Nono khawai no. O mobile se 1.5 lakh 55 tega. Ba, ang khai capacity ma tongkho. Obo pai manthokya. Hingke? O, nantao joto ko bolong sakang yable. Nung actually nuphan thang khai tao osunang ya, 15,000 tega dai mobile ke henadi. Juta kaham kaham, ga bike khungsa twi ong khadi. Burui bikhle maya burui ba pocket o se nung. Aha. Pocket o? Au. Pocket o bahai khe burui tonani. Nukha kok bisi buji siya ko. Pocket o ku mobile rok ta nung naina ba. Ubo nanang no bo. Facebook ko bo. Iya buya. Do, tumi kisu. Lan, amo bure hamjago ni. Tari mana bro. Babu, obori nang, obori nang, obori nang, bobo nang sadi. Abo. Naithok de. Obo de. Nung ano ni number to ri klang di. Horo khai nung mai sok thari kha. Ang mobile to klang yo. Aha, ano ani phone yaphang sui klang di. Na ano number si klai nai klang di. Kaisa naithok rok nai di. Number non thau klang nai buji di. Bolong, bolong rok. Gawai no nang sukha. Iko nge bo nung thai samani. Nango naithok bile, mwkhang bo kiting bile, mwkhang bo. Ni number klang. Thampi bo baru, mendra. Ni number klang nai na. Klang di. Nang ni sidi. Ang bo tu ya. Mo tak number. Iko, iko, nai na, nai ko. Ya bo, mo jar tong. Number tu, tesa number klang nai klang di. Abo khai? 70056294. Wai. Oi. Non ta uji number phunu mane. Aw. Ob ta pok di thwibo. Obo pok kha mane nung ni kopal buri bo kuri kha. Hingke chogo thang phuru bo laiphang kubang thana khlai nai. Akon bike si tama hepai masa na nung khumani. Bike tabuk dami ta nai dikho motamuti 1.5-2 lakh tega ni nung asuk dino. 1.5-2 lakh? Ang imang gojor simi kho. Are yar tong tong tong. Acha hawai ang ani khe yang buri ni call si phai tong mas ma thang nai. Wa, kisa pho tong ri ta. He. Ulo tei wai malai khang khai chung le yang tai kok yang call phai tong ha. Do akon khai do. Akon khai bai. Thangna khai do. Tai bai gokol ong ano. Kintu wai number ta pok di nung. Number pok kha anna nini burui ni guru hwnwi wansuk ano. Aw. Ha, hai bai. Buri masa bo guru no mahini ka. Aw, yang call bo call mangsi khlai jong siu. Tong khlai na. Ang ai kha kok si masa na bukhang kula rok asu bai. Akon do. Ha, khai do. Akon no kok do. Hai joto kok lo ano. Nung phaina bo no ang je samajak le khlai na ba. O kwchar, o chwra, o kwchar kat khlai nai oro. Nung oro, oro phai bwthak pai di. Doi no phai da, nung himwi, nung musuk thini tong hwnkhe. Ready? Record khlai tongni.